Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mbak Su. Apa kabar semuanya guys? Aktivitas seperti biasanya ya guys, jualan bakso. Cuman hari ini tuh hujan deras banget. Dari jam 3 tadi sampai sekarang jam 5 belum berhenti hujannya. Jadi jualannya, tapi ya alhamdulillah satu dua ada aja yang mampir beli bakso. Jadi itu hujannya tuh jadi lah, jadi ganti urung dibuka Vicky. Hujan deras sampai gelap banget tadi, angin sama petir tuh sampai selama 1 jam. Sekarang baru reda juga, ini juga masih gerimis. Kita mau lanjut jualan guys. Hujan-hujan mukbang nasi kuning guys. Alhamdulillah. Nasi apa kamu ibu? Nasi kuning. Dapat rezeki nasi kuning dari tetangga ini, masya Allah. Cuaca hujan. Makan nasi kuning mantap banget ini. Pelan-pelan aja, jangan cepet-cepet. Lawe komplit lengkap. Oseng bihun, sambal goreng kentang karo pete, ayam serundeng karo telur dadar. Mantap. Oke, friend. Pasukan Mbadokers. Gua bisa jawab. Iya, nanti. Mana sih? Alhamdulillah wis wareg. Sak piring entek wong loro iki mau guys. Bar maem gak adus ya. Iki mau urung sempet adus. Aja dikak ning kono ah. Luar. Lu dia cerita. Lho kowe mangan cerita yang ngono. Masya Allah, hudane terus meneh iki guys. Subhanallah, masyaallah. Oh subhanallah. Alhamdulillah, hujan membawa berkah. Tadi itu sudah 1,5 jam hujan nggak berhenti, sekarang masih nyambung lagi. Cuma sekarang udah nggak angin, nggak petir. Nek mau hujan medeni tenan aku ya sampai delik neng Sorlongan guys. Gara-gara hujan angin potang itu jam 3 sore kuwi kayak jam 8 bengi. Potang dikit tambah mati lampu nih. Lampu niki matine ora langsung mati ngono, kadang mati, kadang urip, mati urip ngono ki, jadi tambah serem kae mbak. Duduk buan terbanget orang anggulan terus-terusan duduk ke apa-apa dulu beruntun ngono kae lho sampai ngeri aku. Tapi alhamdulillah nggak terjadi apa-apa, semuanya selamat guys, nggak ada kerusakan nggak atau apapun, aman-aman saja. Makan nasi uduk tadi, ada yang ngasih nasi kuning. Rezeki udan-udan pas hawane ngeleh nek sing ngeteri panganan. Alhamdulillah wis wareg. Arek lanjut dagang meneh ngenteni wong tuku meneh. Aus ameh maghrib iki. Delong pas maghrib adus dhisik. Jalanan lagi lekas rame iki, soalnya lagi ujane lagi rada rot. Mau nek udan deras sih jalanan
wong ngiyup ya saiki wis terang udah lekas makin awalnya cuma aku sih ngombe teh hangat betah tenan iki guys jane lah iki nek diuripne lampune njaba ya kene Mas wes oleh dicolokne soalnya mau ki baru udan angin udine nek listrike do konslet baru dicabut kabeh arep uripne dadi wedi sisa-sisa banjir mau to. Rakale do mandek nang kene kabeh.